Musom tubui kok salaina thangphuru chini MDC ni bisingo phano kaisa chwng to 28 ta se bachao. Tai khoroknwi nominate tongmani. Aroni bising kok sakhunai hinkhe eko pherang kok phano watwi waya. Hekhe kunu kamo kwlai o pherang. O pherang no aro kok tisao. Tamoni bo kok tisaka constitutional solution ni bagwi je ang musom twi phaimani ADC o. Bo abono sao constitutional solution pen bo kanjakya kamchwlwi bwchwlwi bo tamo adang madang hinwi sao. Hakhe ang abono ma hinkha ta. Pen kanjak da, pen kanjak da. Nwng je constitutional solution abo tamo nwng abo se puila sai mangra nang ble. Constitutional solution sanmani chwng je tabuk sanlai tongma chini Maharaj jeta nai tongmani. Abo tamo chwng kaham khe bujina nango. Chwng jara Tiprasa rok, bishesh khe ADC area tongnai rok, ang ma hinkha ta, chini current hinkhe, chini current hinkhe, watwi phaikheno, watwi bahai mankheno thago, sohor ni khe kirijakya. He da ba, chini oro hinkhe, gari gura phano cholinani hinkhe, kwkak mwkak ma cholio. Chini kua khe jesa jaga khurui twi phai phano chini oro khe chwng tai kaham khe ma nwngliya. Chini oro school college tong phano, ADC area school kwbangma tongo. Bench kwrwi, bench tongkhe doga kwrwi, doga tongkhe master kwrwi. Kwbangma chwng deprive da ba. Obo hai khe kok tisa mano se bo tamo han pen kanjakya. Ahai no adang madang sama bai wngla kheno. Ang tini sanani muchungo, bono nwng jeswk phano sadi Bidyut no bo tai rwngwi maliya. Kun somoi khe yang o pokho, kun somoi yang pokho. Tini khe ma hwnlai khe chini borom gwnang MDC Uma Shankar ma sa, nwng bo pokho. Nwng bo pokho, nwng bo dol ni, tamo nini amo yang waisa, yang waisa support khainai ja. He, dama, Bidyut oro bo support khai tongo. Hakhe constitution solution bo mani ya khe, bo bo nai ba bini. Bo naimani tamo, bo khe sujoker mai. Je digo khap mano a jaga thango. Boni kono tei go, mane halok hatak bo kwrwi. Jati pati bo saiba sujok mankhe no thango. Bo hai se Bidyut ni tongmung. Boni bagwi ang tini ma saka, ADC haphango tini budget ni chwng budget adhibeshon khailaimani. Aro chwng tini onek kisu kok banglaini bagwi sujok nahalaimani. Birodhi dol o Bidyut ni bare baki tongnai rok chup kok thaisa phano saya. Kok thaisa phano sarikya Bidyut ni pora tai kebo. Boni bagwi no ang sana muchungo, ADC haphang tabuk sak jora, chwng prottekta bosoro chini je budget chwng barirwi tonmani, chwng thanayo chwng 500 koti, 5000 koti, oboni pore chwng tabuk 14,000 koti ni bagwi chwng kaisa budget twi samani sarakliya belai birodhi dol rok. Tamo sanai ba borok? Kono phano sarwi maya, kono phano sai manya. Oboni bagwi no ang samani, chwng Maharaj ni ashirbad bai je MLA, MDC tongnai rok tabuk jora samung khlai tongmani Tiprasani khoti wngjanai jat mungsa phano chwng tabuk bo samung khaya. Tabuk bo samung khaya. ADC o kwbangma chwngno corruption hwnwi rang chao hwnwi samani. Tabuk sak jora chini tai 553 koti rang tabuk sak jora borok jata chwngno pass khaima se rang riya hwnkhe manthai se manya norok gosima se rikha sabo boroni chanai sa ma salaikha tini boroni chanai norok kok rwi soi rwi rohormani rang se tabuk 153 koti rang tabuk jora se rohorjakya hwnkhe borok boroni corruption khai, borok corruption naiba. Boni bagwino takhuk tai bukhuk song. Tini ang o kokno sana muchungo. Jara Tipra Mothani birodhi salainai, jara Tipra Mothani hamya kok sanai, chini leader rokni ukologo kok sanai, obo tai dophani bagwi kaham ya. Borok dophani sotru tangwi thangnai, boni bagwino tini no oroni chwng o program ni bisingo swmai ma tangnai, kunu area o jodi omo hai hamya kok sanai tong hwnkhe, jesa party phano khlai thung, borokno chwng nogo thangwi akromon ma khainai. Nogo thangwi chwng ma soklainai. Dophani bagwi hamya kok sai tongmano, Maharaj ni bagwi hamya kok sai tongmano, chwng abo tai khwnai simi sojjo khlai tong manglak. Khwnai simi sojjo khlai tong manglak. tabuk jora muktwi choromjak, muktwi sokorjak, o hani bagwi sapung hopung khlaiwi baksa kha bising bisingo, baksa sao, baksa saya, baksa baksa khe somosto nini tek khlaina, hunger strike khlai tabuk bo chini oro tongnaini bisingno tong tongo, kebo focus o phaiya phano wngwi mano. Boni bagwino ang tini kokma tisaka chini borom gwnangjwk Kajoli Debbarma Rupini je bo o jagao bono tak saline bai cholirwi tono nang, adhibeshon o bono kokma tisaka takhuk tei bukhuk tong. Chini ADC ni budget adhibeshon o bono kokno ma tisaka. Boni bagwi ang sana muchungo Tipra Mothani bagwi kebo hamya kok sai tong hwnkhe je masa mangnwi hamya kok sanai tongnai rokno borokno ang sao, borokno tini chwng declare ma rwnai, area o jodi habwi khwnai jodi tong tong hwnkhe oro mannani, pun masa mannani, tok masa mannani, chikon chikon manwi manani bagwi o hamya kokno jodi khwnai sojjo khai tongkhai nwng bai bobai baksa no dos khlaio. Obono nwng boycott ma khainai, chini borokno manthai soktaino totally bad khai o jagao bo chwng thangya ma tongnai, kebo thangya, chwng obo hai chini Maharaj ni birude, hai khe chini dophani birude kok sanai rokni meeting misilo program o chwng thangya, a boycott, abono chwng boycott ma khainai takhuk tei bukhuk. Haiya khe nwng continue oro mandani lubai sai tongkha khe continue no obo sara bosor no magi choli tongnai takhuk tei bukhuk. Boni bagwi Maharaj, Maharaj chini bagwi chaya nwngya khe thangmani chwng obono kok ma rwnai, chwng oro kwbangma chini police rok phaio, phiyaba tongte tongte chini bwthago thwi hor kao, chwng taibo jolimano phainai, boni bagwi khwnani chimi taibo oro borok kwbang khlaiwi chini Maharaj no naisingwi chwng kwbang khlai ma tongnai takhuk no kebo man chwlaiya. Kebo man chwlaiya, oro nwng ang chini saka saka oro chwng picnic chanani tongthok tongnani bagwi phaiya, ekmatro sakno nwng sikar ma khainai, sakno nwng sacrifice ma khainai, dophani bagwi kubui kubui hamjagwi tongo hwnkhe, dophani bagwi jodi hamjagwi tongo hwnkhe, nwng kubui kubuino andolon ma tongnai. Andolon tongya, kunu leader, kunu warriors andolon tongya, o jaga picnic khai mone khaiwi phaika thangka, obo hai khe tong hangkai, kunu dino chwng tini demand no chwng success khlai man glak. Muitu ma narwknai, chini demand manani hwnkhe chwng oro ugrobadi ya, silai patham twi chwng andolon khaya, chwngno jodi andolon khlaiwi thangkhe, kebe attack khlai kha hwnkhe, borokno chwng palta, borokno bo chwng palta chwng rukinani bagwi chwngbo tiyar ma tongnai. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song, police phano phaitwng, birodhi dol ni jesphano phaitwng, tiyar ma tongnai, Maharaj jodi yak khali phirok phaikha hwnkhe, aphuru ni chini Tripura o hor ma chwng rwnai, tiyar ma tongnai takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi bishesh khaiwi chwng chini jubok tai bwrwi rokno koyo, bwrwi rok jodi choba ongkha khe, o choba success wngwi chwng agini simi khlai phaimani, tabuk bo chwng bwrwi rok tiyar ma tongnai, tabuk bo dorkar nangnai, police rok bai jodi, hai khe Manik Sarkar ni jodi sipai rok bai jodi andolon khlai tongkhai, chwng swkang abo khe norok unchilai ma khainai takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi chwng sai mano, kwcham itihas no muitu mano, je somoi ADC manmani salo chini borom gwnangjwk ani madam Pabitra Bhakti o tabuk bo achukjak, borok aphuru Delhi o thangwi chini bini mare bai kaisa Pabitra Rani somoi thangwi borok je Delhi o thangwi ADC no twi phaimani tabuk o jora kwrwikha, phiyaba chwngno jora rwnani bagwi kaham neta leader chwngno swnamwi rwkha. Maharaj tongtwtwi porjonto o party no chwng khlai manya hwnkhe tai Tiprasa rok kunu party khlai jidiya, tai Tiprasa rok kunu party khlai jidiya, ekmatro Maharaj tongtwtwi chwng o party no khlai tongmani norok support ma khainai, tiyar ma tongnai. Maharaj tabuk sak jora kunu dophano dukanani bagwi samung khaiya kho, tabuk sak jora dophano phalnani bagwi, lob khainani bagwi tabuk sak jora Maharaj kunu kichu khlaiya kho. Boni bagwi chini matro o dopha mwthangjaknani ekmatro lama, ekmatro biswas, ekmatro sacrifice tabuk sak jora Tiprasani bagwi bo simino chwng tabuk kwthar leader hwnwi muitu makhani takhuk tei bukhuk. Maharaj no karwi, Maharaj no biswas khaiwi kunu leader no jodi chwng biswas khlai kha hwnkhe kwbangma chwng aswk sal nangla khamo o leader rok chwngno dukha riya hwnkhe, phiyaba Maharaj tabuk chwngno aswk jora samung khai tongmano chwng biswas ma khainai, Maharaj ni wngwi samung ma khainai, aboni bagwi khwna jara tini oro phai tongnai, tabukbo phaiya tong tongnai, nogo tongnai rokno chwng khwna, khwnani simi chini continue andolon jari ma tongnai, taibo borok kwbang khe ma tubunai, taibo phone khai ma sanai, chwng oro khwnani simi continue Maharaj phaiyasak jora chini 2 din phano nangthung, 3 din phano nangthung, abono chwng dojjo sojjo khlaiwi abono chwng ma katinai. Phiyaba ang obo koinai, jara oro chini kwbangma chini leader rok, youth rok, warriors rok chini tong tong phano norokni thino ano koimung tongnai, boni Assam Agartala ni gari, jodi chwng oro kunu road block khainaiya, chini borok bang kha khe apna apna ni borok ni block wngwi thangnai, chwng oro kunu declare ni road block ni bagwi, boni bagwi no norok se tiyar tongnai, nwng ma chamano bondo khaiwi sari go chini kwbangma bwrwi rok bo thunai tongo, o bwrwi chwrai rok no save khainani nini ani daitto wngwi chwng o jaga o manna hanai hinwi ang norokno haino hai kha kaham hamjakmung yapharwi chwng kubui twi samung khainai bebakno sarik hor rogo je kunu tongnai rokbo yang uyang thangyawi gana gini hisabwi oroni kwbangma borokni complain tongo buini nok rogo thangyawi nwng jodi nini o chobani bagwi khaimani chobani bagwi nwng o jaga samung khlaiwi kunu motei Maharaj ni bumung sokya tei kunu motei Maharaj tei Tipra Mothani warriors, MLA, MDC joto warriors tei man sorman thangya tei samung khaidi hinwi kobogwi ani kisa kok samani bwswk nwng swtwng jotono hambai, jotono khulumbaikha. Maharaj Pradyot Kishore omor logwi tongthung, hambai.